The company's profits have been steadily increasing. The company's profits have been steadily increasing. กำไรของบริษัทก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง Our sales figures surpassed expectations last quarter. Our sales figures surpassed expectations last quarter. ตัวเลขยอดขายของเราเกินความคาดหมายในไตรมาสที่แล้ว The conference will commence at 9 a.m. sharp. The conference will commence at 9 a.m. sharp. การประชุมจะเริ่มเวลา 9 โมงตรง Please ensure that all reports are submitted by Friday. Please ensure that all reports are submitted by Friday. โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่ารายงานทั้งหมดจะถูกส่งภายในวันศุกร์ The deadline for the project has been extended to next week. The deadline for the project has been extended to next week. กำหนดเวลาสำหรับโครงการได้รับการขยายไปจนถึงสัปดาห์หน้า Our CEO will deliver the opening speech at the event. Our CEO will deliver the opening speech at the event. CEO ของเราจะกล่าวสุนทรพจน์เปิดงาน The finance department is analyzing the budget data. The finance department is analyzing the budget data. ฝ่ายการเงินกำลังวิเคราะห์ข้อมูลงบประมาณ The production line is undergoing maintenance this week. The production line is undergoing maintenance this week. สายการผลิตอยู่ระหว่างการบำรุงรักษาในสัปดาห์นี้ Employees are required to attend the safety training session. Employees are required to attend the safety training session. พนักงานจะต้องเข้ารับการอบรมด้านความปลอดภัย The HR department is recruiting new staff members. The HR department is recruiting new staff members. แผนกทรัพยากรบุคคลกำลังรับสมัครพนักงานใหม่ The quality control team is inspecting the merchandise. The quality control team is inspecting the merchandise. ทีมงานควบคุมคุณภาพกำลังตรวจสอบสินค้า Please refrain from using the office printer for personal use. Please refrain from using the office printer for personal use. โปรดงดเว้นการใช้เครื่องพิมพ์สำนักงานเพื่อการใช้งานส่วนตัว The IT department is upgrading the software systems. The IT department is upgrading the software systems. ฝ่ายไอทีกำลังปรับปรุงระบบซอฟต์แวร์ Our customer service team strives to provide excellent support. Our customer service team strives to provide excellent support. ทีมบริการลูกค้าของเรามุ่งมั่นที่จะให้การสนับสนุนที่เป็นเลิศ All employees must adhere to the dress code policy. All employees must adhere to the dress code policy. พนักงานทุกคนต้องปฏิบัติตามนโยบายการแต่งกาย We need to streamline our communication channels. We need to streamline our communication channels. เราจำเป็นต้องปรับปรุงช่องทางการสื่อสารของเรา The sales team achieved their quarterly targets. The sales team achieved their quarterly targets. ทีมขายบรรลุเป้าหมายรายไตรมาส The company offers competitive benefits to its employees. The company offers competitive benefits to its employees.
บริษัทเสนอผลประโยชน์เชิงแข่งขันให้กับพนักงาน Our team is brainstorming ideas for the upcoming project. Our team is brainstorming ideas for the upcoming project. ทีมงานของเรากำลังระดมความคิดสำหรับโครงการที่กำลังจะมาถึง The logistics department is coordinating shipments. The logistics department is coordinating shipments. แผนกโลจิสติกส์กำลังประสานงานการจัดส่ง Employees are encouraged to participate in volunteer activities. Employees are encouraged to participate in volunteer activities. ส่งเสริมให้พนักงานเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา Please RSVP to the corporate event by next Friday. Please RSVP to the corporate event by next Friday. โปรดตอบรับคำเชิญเข้าร่วมกิจกรรมองค์กรภายในวันศุกร์หน้า The company is implementing new sustainability initiatives. The company is implementing new sustainability initiatives. บริษัทกำลังดำเนินโครงการริเริ่มด้านความยั่งยืนใหม่ Our CEO emphasized the importance of innovation. Our CEO emphasized the importance of innovation. ๆ CEO ของเราเน้นย้ำถึงความสำคัญของนวัตกรรม The marketing campaign aims to target younger demographics. The marketing campaign aims to target younger demographics. แคมเปญการตลาดมุ่งเป้าไปที่กลุ่มประชากรอายุน้อย The HR department will conduct performance evaluations next month. The HR department will conduct performance evaluations next month. แผนกทรัพยากรบุคคลจะดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานในเดือนหน้า The IT team is troubleshooting network issues. The IT team is troubleshooting network issues. ทีมงานไอทีกำลังแก้ไขปัญหาเครือข่าย The production schedule has been revised. The production schedule has been revised. ตารางการผลิตได้รับการแก้ไข Employees are entitled to 2 weeks of paid vacation per year. Employees are entitled to 2 weeks of paid vacation per year. พนักงานมีสิทธิ์ได้รับวันหยุดพักร้อนได้2 สัปดาห์ต่อปี The finance department is auditing the accounts. The finance department is auditing the accounts. ฝ่ายการเงินกำลังตรวจสอบบัญชี The deadline for submitting vacation requests is approaching. The deadline for submitting vacation requests is approaching. ใกล้ถึงกำหนดเวลาในการส่งคำขอวันหยุดแล้ว We need to improve employee morale in the workplace. We need to improve employee morale in the workplace. เราจำเป็นต้องปรับปรุงขวัญกำลังใจของพนักงานในที่ทำงาน The customer feedback survey will be distributed next week. The customer feedback survey will be distributed next week. แบบสำรวจความคิดเห็นของลูกค้าจะเผยแพร่ในสัปดาห์หน้า The sales team is attending a trade show next month. The sales team is attending a trade show next month. ทีมขายจะเข้าร่วมงานแสดงสินค้าในเดือนหน้า The company is launching a new product line. The company is launching a new product line. บริษัทกำลังเปิดตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ The HR department handles employee benefits inquiries. The HR department handles employee benefits inquiries.
แผนกทรัพยากรบุคคลจะจัดการสอบถามเกี่ยวกับผลประโยชน์ของพนักงาน The conference room needs to be booked for the meeting. The conference room needs to be booked for the meeting. ห้องประชุมจะต้องมีการจองสำหรับการประชุม Our company values integrity and ethical behavior. Our company values integrity and ethical behavior. บริษัทของเราให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์และพฤติกรรมที่มีจริยธรรม The marketing team is conducting market research. The marketing team is conducting market research. ทีมการตลาดกำลังดำเนินการวิจัยตลาด Employees are required to attend the quarterly meeting. Employees are required to attend the quarterly meeting. พนักงานจะต้องเข้าร่วมการประชุมรายไตรมาส The IT department is implementing cybersecurity measures. The IT department is implementing cybersecurity measures. ฝ่ายไอทีกำลังดำเนินมาตรการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ Our CEO advocates for work-life balance. Our CEO advocates for work-life balance. CEO ของเราสนับสนุนความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน The finance team is preparing the annual budget report. The finance team is preparing the annual budget report. ทีมงานการเงินกำลังจัดทำรายงานงบประมาณประจำปี The deadline for submitting project proposals is next week. The deadline for submitting project proposals is next week. กำหนดเวลาในการส่งข้อเสนอโครงการคือสัปดาห์หน้า We need to enhance our online presence. We need to enhance our online presence. เราจำเป็นต้องปรับปรุงสถานะออนไลน์ของเรา The company sponsors community events. The company sponsors community events. บริษัทสนับสนุนกิจกรรมชุมชน The marketing campaign aims to boost brand awareness. The marketing campaign aims to boost brand awareness. แคมเปญการตลาดมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มการรับรู้ถึงแบรนด์ Employees are encouraged to provide feedback on company policies. Employees are encouraged to provide feedback on company policies. พนักงานได้รับการสนับสนุนให้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายของบริษัท The IT department provides technical support to all employees. The IT department provides technical support to all employees. แผนกไอทีให้การสนับสนุนด้านเทคนิคแก่พนักงานทุกคน Our company is committed to fostering a culture of inclusivity. Our company is committed to fostering a culture of inclusivity. บริษัทของเรามุ่งมั่นที่จะส่งเสริมวัฒนธรรมของการไม่แบ่งแยก The sales team is negotiating contracts with clients. The sales team is negotiating contracts with clients. ทีมขายกำลังเจรจาสัญญากับลูกค้า The finance department handles payroll processing. The finance department handles payroll processing. ฝ่ายการเงินจัดการการประมวลผลเงินเดือน The deadline for submitting travel expense claims is Friday. The deadline for submitting travel expense claims is Friday. กำหนดเวลาในการยื่นเคลมค่าเดินทางคือวันศุกร์ We need to streamline our procurement process.
We need to streamline our procurement process. เราจำเป็นต้องปรับปรุงกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของเรา The company is expanding its operations internationally. The company is expanding its operations internationally. บริษัทกำลังขยายการดำเนินงานไปต่างประเทศ The marketing team is collaborating with an advertising agency. The marketing team is collaborating with an advertising agency. ทีมการตลาดกำลังทำงานร่วมกับเอเจนซี่โฆษณา Employees are expected to demonstrate professionalism at all times. Employees are expected to demonstrate professionalism at all times. พนักงานได้รับการคาดหวังให้แสดงความเป็นมืออาชีพตลอดเวลา The IT department is upgrading server infrastructure. The IT department is upgrading server infrastructure. แผนกไอทีกำลังอัปเกรดโครงสร้างพื้นฐานเซิร์ฟเวอร์ Our CEO believes in transparent communication. Our CEO believes in transparent communication. CEO ของเราเชื่อมั่นในการสื่อสารที่โปร่งใส The finance team is conducting a financial analysis. The finance team is conducting a financial analysis. ทีมงานการเงินกำลังดำเนินการวิเคราะห์ทางการเงิน The deadline for submitting leave requests is approaching. The deadline for submitting leave requests is approaching. ใกล้ถึงกำหนดเวลาในการส่งคำขอลาแล้ว We need to optimize our supply chain management. We need to optimize our supply chain management. เราจำเป็นต้องเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการห่วงโซ่อุปทานของเรา The company provides training opportunities for career development. The company provides training opportunities for career development. บริษัทจัดให้มีโอกาสการฝึกอบรมเพื่อการพัฒนาอาชีพ The marketing campaign targets a specific demographic. The marketing campaign targets a specific demographic. แคมเปญการตลาดกำหนดเป้าหมายกลุ่มประชากรเฉพาะ Employees are required to complete diversity training. Employees are required to complete diversity training. พนักงานจะต้องผ่านการฝึกอบรมด้านความหลากหลาย The IT department implements data security protocols. The IT department implements data security protocols. แผนกไอทีใช้โปรโตคอลความปลอดภัยของข้อมูล Our company promotes a culture of continuous improvement. Our company promotes a culture of continuous improvement. บริษัทของเราส่งเสริมวัฒนธรรมของการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง The sales team is prospecting new clients. The sales team is prospecting new clients. ทีมงานขายกำลังหาลูกค้าใหม่ The finance department oversees budget allocations. The finance department oversees budget allocations. ฝ่ายการเงินดูแลการจัดสรรงบประมาณ The deadline for submitting time-off requests is next month. The deadline for submitting time-off requests is next month. กำหนดเวลาในการส่งคำขอลาหยุดคือเดือนหน้า We need to enhance our customer service experience. We need to enhance our customer service experience.
เราจำเป็นต้องปรับปรุงประสบการณ์การบริการลูกค้าของเรา The company supports employee wellness programs. The company supports employee wellness programs. บริษัทสนับสนุนโครงการด้านสุขภาพของพนักงาน The marketing team is analyzing consumer trends. The marketing team is analyzing consumer trends. ทีมการตลาดกำลังวิเคราะห์แนวโน้มผู้บริโภค Employees are encouraged to suggest process improvements. Employees are encouraged to suggest process improvements. พนักงานได้รับการสนับสนุนให้เสนอแนะการปรับปรุงกระบวนการ The IT department maintains network infrastructure. The IT department maintains network infrastructure. แผนกไอทีดูแลรักษาโครงสร้างพื้นฐานเครือข่าย Our CEO advocates for corporate social responsibility. Our CEO advocates for corporate social responsibility. CEO ของเราสนับสนุนความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กร The finance team reviews financial performance metrics. The finance team reviews financial performance metrics. ทีมการเงินจะตรวจสอบตัวชี้วัดประสิทธิภาพทางการเงิน The deadline for submitting performance appraisals is approaching. The deadline for submitting performance appraisals is approaching. ใกล้ถึงกำหนดเวลาในการส่งแบบประเมินผลการปฏิบัติงานแล้ว We need to optimize our inventory management system. We need to optimize our inventory management system. เราจำเป็นต้องเพิ่มประสิทธิภาพระบบการจัดการสินค้าคงคลังของเรา The company promotes a culture of teamwork and collaboration. The company promotes a culture of teamwork and collaboration. บริษัทส่งเสริมวัฒนธรรมการทำงานเป็นทีมและการทำงานร่วมกัน The marketing campaign aims to increase market share. The marketing campaign aims to increase market share. แคมเปญการตลาดมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มส่วนแบ่งการตลาด Employees are required to complete safety training annually. Employees are required to complete safety training annually. พนักงานจะต้องผ่านการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยเป็นประจำทุกปี The IT department ensures data privacy compliance. The IT department ensures data privacy compliance. แผนกไอทีรับประกันการปฏิบัติตามความเป็นส่วนตัวของข้อมูล Our company values accountability and responsibility. Our company values accountability and responsibility. บริษัทของเราให้ความสำคัญกับความรับผิดชอบและการตระหนักถึงหน้าที่ The sales team is conducting product demonstrations. The sales team is conducting product demonstrations. ทีมงานฝ่ายขายกำลังสาธิตผลิตภัณฑ์ The finance department monitors expense variances. The finance department monitors expense variances. ฝ่ายการเงินจะติดตามผลต่างค่าใช้จ่าย The deadline for submitting reimbursement requests is Friday. The deadline for submitting reimbursement requests is Friday. กำหนดเวลาในการส่งคำขอการชำระเงินคืนคือวันศุกร์
We need to streamline our project management process. We need to streamline our project management process. เราจำเป็นต้องปรับปรุงกระบวนการจัดการโครงการของเรา The company fosters a supportive work environment. The company fosters a supportive work environment. บริษัทส่งเสริมสภาพแวดล้อมการทำงานที่สนับสนุน The marketing team is exploring new advertising channels. The marketing team is exploring new advertising channels. ทีมการตลาดกำลังสำรวจช่องทางการโฆษณาใหม่ๆ Employees are encouraged to participate in professional development programs. Employees are encouraged to participate in professional development programs. ส่งเสริมให้พนักงานมีส่วนร่วมในโครงการพัฒนาวิชาชีพ The IT department manages software licensing agreements. The IT department manages software licensing agreements. แผนก IT จัดการข้อตกลงลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ Our CEO promotes a culture of empowerment. Our CEO promotes a culture of empowerment. CEO ของเราส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งการเสริมอำนาจ The finance team analyzes revenue projections. The finance team analyzes revenue projections. ทีมการเงินวิเคราะห์ประมาณการรายได้ The deadline for submitting training requests is next week. The deadline for submitting training requests is next week. กำหนดเวลาในการส่งคำขอฝึกอบรมคือสัปดาห์หน้า We need to enhance our employee engagement strategies. We need to enhance our employee engagement strategies. เราจำเป็นต้องปรับปรุงกลยุทธ์การมีส่วนร่วมของพนักงานของเรา The company sponsors employee recognition programs. The company sponsors employee recognition programs. บริษัทสนับสนุนโครงการยกย่องพนักงาน The marketing campaign targets key demographics. The marketing campaign targets key demographics. แคมเปญการตลาดกำหนดเป้าหมายกลุ่มประชากรที่สำคัญ Employees are required to complete compliance training annually. Employees are required to complete compliance training annually. พนักงานจะต้องผ่านการฝึกอบรมการปฏิบัติตามกฎระเบียบเป็นประจำทุกปี The IT department ensures data integrity. The IT department ensures data integrity. แผนก IT รับประกันความสมบูรณ์ของข้อมูล Our CEO emphasizes the importance of corporate ethics. Our CEO emphasizes the importance of corporate ethics. CEO ของเราเน้นย้ำถึงความสำคัญของจริยธรรมองค์กร The finance team reviews financial forecasts. The finance team reviews financial forecasts. ทีมการเงินทบทวนการคาดการณ์ทางการเงิน The deadline for submitting leave applications is approaching.
The deadline for submitting leave applications is approaching. ใกล้ถึงกำหนดส่งใบสมัครลาแล้ว We need to streamline our invoice processing procedures. We need to streamline our invoice processing procedures. เราจำเป็นต้องปรับปรุงขั้นตอนการประมวลผลใบแจ้งหนี้ของเรา The company promotes work-life balance initiatives. The company promotes work-life balance initiatives. บริษัทส่งเสริมความคิดริเริ่มด้านความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน The marketing team is conducting customer surveys. The marketing team is conducting customer surveys. ทีมการตลาดกำลังดำเนินการสำรวจลูกค้า Employees are encouraged to take regular breaks. Employees are encouraged to take regular breaks. ส่งเสริมให้พนักงานหยุดพักอย่างสม่ำเสมอ The IT department monitors system performance. The IT department monitors system performance. แผนกไอทีตรวจสอบประสิทธิภาพของระบบ Our CEO encourages open communication channels. Our CEO encourages open communication channels. CEO ของเราสนับสนุนช่องทางการสื่อสารที่เปิดกว้าง The finance team prepares financial statements. The finance team prepares financial statements. ทีมงานการเงินจัดทำงบการเงิน The deadline for submitting training evaluations is next month. The deadline for submitting training evaluations is next month. กำหนดเส้นตายในการส่งการประเมินผลการฝึกอบรมคือเดือนหน้า We need to optimize our distribution channels. We need to optimize our distribution channels. เราจำเป็นต้องเพิ่มประสิทธิภาพช่องทางการจัดจำหน่ายของเรา The company encourages employee volunteerism. The company encourages employee volunteerism. บริษัทส่งเสริมให้พนักงานมีจิตอาสา The marketing campaign focuses on brand loyalty. The marketing campaign focuses on brand loyalty. แคมเปญการตลาดมุ่งเน้นไปที่ความภักดีต่อแบรนด์ Employees are required to adhere to safety protocols. Employees are required to adhere to safety protocols. พนักงานจะต้องปฏิบัติตามระเบียบการด้านความปลอดภัย The IT department troubleshoots technical issues. The IT department troubleshoots technical issues. แผนกไอทีแก้ไขปัญหาทางเทคนิค Our CEO values employee feedback. Our CEO values employee feedback. CEO ของเราให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของพนักงาน The finance team analyzes cost-saving measures. The finance team analyzes cost-saving measures. ทีมการเงินวิเคราะห์มาตรการประหยัดต้นทุน
The deadline for submitting equipment requests is Friday. The deadline for submitting equipment requests is Friday. กำหนดเวลาในการส่งคำขออุปกรณ์คือวันศุกร์ We need to streamline our procurement procedures. We need to streamline our procurement procedures. เราจำเป็นต้องปรับปรุงขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างของเรา The company invests in employee training programs. The company invests in employee training programs. บริษัทลงทุนในโครงการฝึกอบรมพนักงาน The marketing team is developing social media strategies. The marketing team is developing social media strategies. ทีมการตลาดกำลังพัฒนากลยุทธ์โซเชียลมีเดีย Employees are encouraged to voice concerns through proper channels. Employees are encouraged to voice concerns through proper channels. สนับสนุนให้พนักงานแสดงข้อกังวลผ่านช่องทางที่เหมาะสม The IT department conducts regular security audits. The IT department conducts regular security audits. แผนกไอทีดำเนินการตรวจสอบความปลอดภัยเป็นประจำ Our CEO prioritizes employee well-being. Our CEO prioritizes employee well-being. CEO ของเราให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงาน The finance team manages accounts payable. The finance team manages accounts payable. ทีมงานการเงินจัดการบัญชีเจ้าหนี้ The deadline for submitting project updates is next week. The deadline for submitting project updates is next week. กำหนดเวลาในการส่งการอัปเดตโครงการคือสัปดาห์หน้า We need to optimize our customer relationship management system. We need to optimize our customer relationship management system. เราจำเป็นต้องเพิ่มประสิทธิภาพระบบการจัดการลูกค้าสัมพันธ์ของเรา The company promotes a culture of respect and diversity. The company promotes a culture of respect and diversity. บริษัทส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งความเคารพและความหลากหลาย The marketing campaign targets niche markets. The marketing campaign targets niche markets. แคมเปญการตลาดมุ่งเป้าไปที่ตลาดเฉพาะกลุ่ม Employees are required to complete diversity and inclusion training. Employees are required to complete diversity and inclusion training. พนักงานจะต้องผ่านการฝึกอบรมด้านความหลากหลายและการไม่แบ่งแยก The IT department implements backup and recovery procedures. The IT department implements backup and recovery procedures. แผนกไอทีดำเนินขั้นตอนการสำรองข้อมูลและการกู้คืน Our CEO fosters a culture of transparency and trust. Our CEO fosters a culture of transparency and trust. CEO ของเราส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งความโปร่งใสและความไว้วางใจ The finance team prepares financial reports. The finance team prepares financial reports.
ทีมงานการเงินจัดทำรายงานทางการเงิน The deadline for submitting equipment maintenance requests is approaching. The deadline for submitting equipment maintenance requests is approaching. ใกล้ถึงกำหนดเวลาในการส่งคำขอบำรุงรักษาอุปกรณ์แล้ว We need to streamline our order processing system. We need to streamline our order processing system. เราจำเป็นต้องปรับปรุงระบบการประมวลผลคำสั่งซื้อของเรา The company encourages employee feedback through surveys. The company encourages employee feedback through surveys. บริษัทส่งเสริมความคิดเห็นของพนักงานผ่านแบบสำรวจ The marketing team is analyzing competitor strategies. The marketing team is analyzing competitor strategies. ทีมการตลาดกำลังวิเคราะห์กลยุทธ์ของคู่แข่ง Employees are encouraged to maintain a healthy work-life balance. Employees are encouraged to maintain a healthy work-life balance. พนักงานได้รับการส่งเสริมให้รักษาสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงานที่ดี The IT department provides ongoing technical support. The IT department provides ongoing technical support. แผนกไอทีให้การสนับสนุนด้านเทคนิคอย่างต่อเนื่อง Our CEO promotes a culture of accountability and responsibility. Our CEO promotes a culture of accountability and responsibility. CEO ของเราส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งความรับผิดชอบและการตระหนักถึงหน้าที่ The finance team reconciles accounts receivable. The finance team reconciles accounts receivable. ทีมงานการเงินกระทบยอดบัญชีลูกหนี้ The deadline for submitting travel authorization requests is next month. The deadline for submitting travel authorization requests is next month. กำหนดเวลาในการส่งคำขออนุมัติการเดินทางคือเดือนหน้า We need to optimize our inventory tracking system. We need to optimize our inventory tracking system. เราจำเป็นต้องเพิ่มประสิทธิภาพระบบติดตามสินค้าคงคลังของเรา The company values employee well-being and satisfaction. The company values employee well-being and satisfaction. บริษัทให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่และความพึงพอใจของพนักงาน The marketing campaign aims to increase customer retention. The marketing campaign aims to increase customer retention. แคมเปญการตลาดมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มการรักษาลูกค้า Employees are required to complete security awareness training. Employees are required to complete security awareness training. พนักงานจะต้องผ่านการฝึกอบรมเรื่องความตระหนักรู้ด้านความปลอดภัย The IT department ensures system reliability. The IT department ensures system reliability. แผนกไอทีรับประกันความน่าเชื่อถือของระบบ Our CEO believes in fostering a culture of innovation. Our CEO believes in fostering a culture of innovation. CEO ของเราเชื่อมั่นในการส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งนวัตกรรม The finance team monitors cash flow projections. The finance team monitors cash flow projections. ทีมงานการเงินติดตามประมาณการกระแสเงินสด
The deadline for submitting reimbursement forms is approaching. The deadline for submitting reimbursement forms is approaching. ใกล้ถึงกำหนดเวลาในการส่งแบบฟอร์มการชำระเงินคืนแล้ว We need to streamline our procurement process for office supplies. We need to streamline our procurement process for office supplies. เราจำเป็นต้องปรับปรุงกระบวนการจัดซื้ออุปกรณ์สำนักงานของเรา The company promotes a culture of continuous learning. The company promotes a culture of continuous learning. บริษัทส่งเสริมวัฒนธรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง The marketing team is conducting focus groups. The marketing team is conducting focus groups. ทีมการตลาดกำลังจัดการสนทนากลุ่ม Employees are encouraged to take advantage of professional development opportunities. Employees are encouraged to take advantage of professional development opportunities. พนักงานได้รับการส่งเสริมให้ใช้ประโยชน์จากโอกาสในการพัฒนาทางวิชาชีพ The IT department manages software updates. The IT department manages software updates. แผนกไอทีจัดการการอัปเดตซอฟต์แวร์ Our CEO encourages a collaborative work environment. Our CEO encourages a collaborative work environment. CEO ของเราส่งเสริมสภาพแวดล้อมการทำงานร่วมกัน The finance team audits expense reports. The finance team audits expense reports. ทีมการเงินตรวจสอบรายงานค่าใช้จ่าย The deadline for submitting time-off requests for the holidays is approaching. The deadline for submitting time-off requests for the holidays is approaching. ใกล้ถึงกำหนดเวลาในการส่งคำขอลาหยุดสำหรับวันหยุดแล้ว We need to optimize our shipping logistics. We need to optimize our shipping logistics. เราจำเป็นต้องเพิ่มประสิทธิภาพโลจิสติกการจัดส่งของเรา The company values employee contributions and feedback. The company values employee contributions and feedback. บริษัทให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมและข้อเสนอแนะของพนักงาน The marketing campaign targets emerging markets. The marketing campaign targets emerging markets. แคมเปญการตลาดมุ่งเป้าไปที่ตลาดเกิดใหม่ Employees are required to complete anti-harassment training. Employees are required to complete anti-harassment training. พนักงานจะต้องผ่านการฝึกอบรมการต่อต้านการล่วงละเมิด The IT department ensures data backup procedures are followed. The IT department ensures data backup procedures are followed. แผนกไอทีดูแลให้มีการปฏิบัติตามขั้นตอนการสำรองข้อมูล Our CEO promotes a culture of empowerment and autonomy. Our CEO promotes a culture of empowerment and autonomy. CEO ของเราส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งการเสริมอำนาจและความเป็นอิสระ The finance team analyzes profit margins. The finance team analyzes profit margins. ทีมการเงินวิเคราะห์อัตรากำไร The deadline for submitting performance improvement plans is next month. The deadline for submitting performance improvement plans is next month.
กำหนดเส้นตายในการส่งแผนการปรับปรุงประสิทธิภาพคือเดือนหน้า We need to streamline our order fulfillment process. We need to streamline our order fulfillment process. เราจำเป็นต้องปรับปรุงกระบวนการปฏิบัติตามคำสั่งซื้อของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น The company encourages employees to participate in wellness programs. The company encourages employees to participate in wellness programs. บริษัทสนับสนุนให้พนักงานเข้าร่วมโครงการด้านสุขภาพ The marketing team is conducting customer segmentation analysis. The marketing team is conducting customer segmentation analysis. ทีมการตลาดกำลังดำเนินการวิเคราะห์การแบ่งส่วนลูกค้า The IT department provides support for remote work setups. The IT department provides support for remote work setups. แผนกไอทีให้การสนับสนุนการตั้งค่าการทำงานระยะไกล Our CEO values input from all levels of the organization. Our CEO values input from all levels of the organization. CEO ของเราให้ความสำคัญกับข้อมูลจากทุกระดับขององค์กร The finance team reconciles bank statements. The finance team reconciles bank statements. ทีมการเงินจะกระทบยอดใบแจ้งยอดจากธนาคาร The deadline for submitting travel expense reimbursement requests is next week. The deadline for submitting travel expense reimbursement requests is next week. กำหนดเวลาในการส่งคำขอเบิกเงินค่าเดินทางคือสัปดาห์หน้า We need to optimize our procurement process for office equipment. We need to optimize our procurement process for office equipment. เราจำเป็นต้องเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการจัดซื้อสำหรับอุปกรณ์สำนักงาน The company promotes a culture of inclusivity and belonging. The company promotes a culture of inclusivity and belonging. บริษัทส่งเสริมวัฒนธรรมของการยอมรับความหลากหลายและความสัมพันธ์ระหว่างกัน The marketing campaign targets specific consumer demographics. The marketing campaign targets specific consumer demographics. แคมเปญการตลาดกำหนดเป้าหมายกลุ่มประชากรผู้บริโภคที่เฉพาะเจาะจง Employees are required to complete diversity training annually. Employees are required to complete diversity training annually. พนักงานจะต้องผ่านการฝึกอบรมด้านความหลากหลายเป็นประจำทุกปี The IT department ensures data security protocols are up to date. The IT department ensures data security protocols are up to date. แผนกไอทีทำให้แน่ใจว่าโปรโตคอลความปลอดภัยของข้อมูลเป็นข้อมูลล่าสุด Our CEO promotes a culture of transparency and accountability. Our CEO promotes a culture of transparency and accountability. CEO ของเราส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งความโปร่งใสและความรับผิดชอบ The finance team conducts financial risk assessments. The finance team conducts financial risk assessments. ทีมงานการเงินดำเนินการประเมินความเสี่ยงทางการเงิน The deadline for submitting leave requests for personal reasons is approaching. The deadline for submitting leave requests for personal reasons is approaching. ใกล้ถึงกำหนดเวลาในการส่งคำร้องขอลาเพื่อเหตุผลส่วนตัวแล้ว
We need to streamline our inventory management procedures. We need to streamline our inventory management procedures. เราจำเป็นต้องปรับปรุงขั้นตอนการจัดการสินค้าคงคลังของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น The company values employee well-being and work-life balance. The company values employee well-being and work-life balance. บริษัทให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงานและความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน The marketing team is exploring influencer marketing strategies. The marketing team is exploring influencer marketing strategies. ทีมการตลาดกำลังสำรวจกลยุทธ์การตลาดแบบใช้อินฟลูเอนเซอร์ Employees are encouraged to provide feedback through anonymous surveys. Employees are encouraged to provide feedback through anonymous surveys. พนักงานได้รับการสนับสนุนให้แสดงความคิดเห็นผ่านแบบสำรวจที่ไม่ระบุชื่อ The IT department monitors network performance and security. The IT department monitors network performance and security. แผนก IT ตรวจสอบประสิทธิภาพและความปลอดภัยของเครือข่าย Our CEO believes in fostering a culture of collaboration and teamwork. Our CEO believes in fostering a culture of collaboration and teamwork. CEO ของเราเชื่อมั่นในการส่งเสริมวัฒนธรรมของการทำงานร่วมกันและการทำงานเป็นทีม The finance team prepares quarterly financial statements. The finance team prepares quarterly financial statements. ทีมงานการเงินจัดทำงบการเงินรายไตรมาส The deadline for submitting training attendance records is next month. The deadline for submitting training attendance records is next month. กำหนดเวลาในการส่งบันทึกการเข้าอบรมคือเดือนหน้า We need to optimize our order processing and fulfillment systems. We need to optimize our order processing and fulfillment systems. เราจำเป็นต้องเพิ่มประสิทธิภาพการประมวลผลคำสั่งซื้อและระบบปฏิบัติตามคำสั่งซื้อของเรา The company encourages employees to take ownership of their work. The company encourages employees to take ownership of their work. บริษัทสนับสนุนให้พนักงานเป็นเจ้าของผลงานของตน The marketing campaign targets digital advertising platforms. The marketing campaign targets digital advertising platforms. แคมเปญการตลาดกำหนดเป้าหมายแพลตฟอร์มโฆษณาดิจิทัล Employees are required to complete diversity and inclusion training annually. Employees are required to complete diversity and inclusion training annually. พนักงานจะต้องผ่านการฝึกอบรมด้านความหลากหลายและการไม่แบ่งแยกทุกปี The IT department ensures data encryption standards are followed. The IT department ensures data encryption standards are followed. แผนก IT รับรองว่าปฏิบัติตามมาตรฐานการเข้ารหัสข้อมูล Our CEO promotes a culture of openness and honesty. Our CEO promotes a culture of openness and honesty. CEO ของเราส่งเสริมวัฒนธรรมการเปิดกว้างและความซื่อสัตย์ The finance team reviews cash flow forecasts. The finance team reviews cash flow forecasts. ทีมการเงินทบทวนการคาดการณ์กระแสเงินสด The deadline for submitting expense reimbursement forms is approaching.
The deadline for submitting expense reimbursement forms is approaching. ใกล้ถึงกำหนดเวลาในการส่งแบบฟอร์มการขอคืนเงินค่าใช้จ่ายแล้ว We need to streamline our purchasing procedures for office supplies. We need to streamline our purchasing procedures for office supplies. เราจำเป็นต้องปรับปรุงขั้นตอนการจัดซื้อเครื่องใช้สำนักงานของเรา The company fosters an environment of mutual respect and appreciation. The company fosters an environment of mutual respect and appreciation. บริษัทส่งเสริมสภาพแวดล้อมของการเคารพและความชื่นชมซึ่งกันและกัน The marketing team is analyzing social media engagement metrics. The marketing team is analyzing social media engagement metrics. ทีมการตลาดกำลังวิเคราะห์ตัวชี้วัดการมีส่วนร่วมบนโซเชียลมีเดีย Employees are encouraged to take breaks throughout the workday. Employees are encouraged to take breaks throughout the workday. สนับสนุนให้พนักงานหยุดพักตลอดทั้งวันทำงาน The IT department conducts regular vulnerability assessments. The IT department conducts regular vulnerability assessments. แผนก IT ดำเนินการประเมินช่องโหว่เป็นประจำ Our CEO values feedback as a means for continuous improvement. Our CEO values feedback as a means for continuous improvement. CEO ของเราให้ความสำคัญกับผลตอบรับเป็นแนวทางในการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง The finance team manages accounts receivable collections. The finance team manages accounts receivable collections. ทีมงานการเงินจัดการการเรียกเก็บเงินลูกหนี้ The deadline for submitting travel authorization forms is next week. The deadline for submitting travel authorization forms is next week. กำหนดเวลาในการส่งแบบฟอร์มการอนุญาตการเดินทางคือสัปดาห์หน้า We need to optimize our inventory replenishment process. We need to optimize our inventory replenishment process. เราจำเป็นต้องเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการเติมสินค้าคงคลังของเรา The company promotes a culture of recognition and appreciation. The company promotes a culture of recognition and appreciation. บริษัทส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งการยอมรับและความชื่นชม The marketing campaign targets specific geographic regions. The marketing campaign targets specific geographic regions. แคมเปญการตลาดกำหนดเป้าหมายภูมิภาคทางภูมิศาสตร์ที่เฉพาะเจาะจง Employees are required to complete workplace safety training annually. Employees are required to complete workplace safety training annually. พนักงานจะต้องผ่านการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยในสถานที่ทำงานเป็นประจำทุกปี The IT department ensures compliance with data privacy regulations. The IT department ensures compliance with data privacy regulations.
แผนกไอทีรับประกันการปฏิบัติตามกฎระเบียบความเป็นส่วนตัวของข้อมูล Our CEO believes in fostering a culture of trust and empowerment. Our CEO believes in fostering a culture of trust and empowerment. CEO ของเราเชื่อในการส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งความไว้วางใจและการเสริมอำนาจ The finance team analyzes cost reduction strategies. The finance team analyzes cost reduction strategies. ทีมการเงินวิเคราะห์กลยุทธ์การลดต้นทุน The deadline for submitting leave requests for family emergencies is approaching. The deadline for submitting leave requests for family emergencies is approaching. ใกล้ถึงกำหนดเวลาในการส่งคำร้องขอลาสำหรับกรณีฉุกเฉินของครอบครัวแล้ว We need to streamline our procurement process for raw materials. We need to streamline our procurement process for raw materials. เราจำเป็นต้องปรับปรุงกระบวนการจัดซื้อวัตถุดิบของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น The company values employee well-being and happiness. The company values employee well-being and happiness. บริษัทให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่และความสุขของพนักงาน The marketing team is exploring content marketing strategies. The marketing team is exploring content marketing strategies. ทีมการตลาดกำลังสำรวจกลยุทธ์การตลาดด้วยเนื้อหา Employees are encouraged to participate in team-building activities. Employees are encouraged to participate in team-building activities. ส่งเสริมให้พนักงานมีส่วนร่วมในกิจกรรมการสร้างทีม The IT department maintains disaster recovery plans. The IT department maintains disaster recovery plans. แผนกไอทีดูแลรักษาแผนการกู้คืนระบบ Our CEO promotes a culture of appreciation for diverse perspectives. Our CEO promotes a culture of appreciation for diverse perspectives. CEO ของเราส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งความชื่นชมในมุมมองที่หลากหลาย The finance team prepares financial forecasts for budget planning. The finance team prepares financial forecasts for budget planning. ทีมงานการเงินจัดทำประมาณการทางการเงินเพื่อการวางแผนงบประมาณ The deadline for submitting training feedback forms is next month. The deadline for submitting training feedback forms is next month. กำหนดเวลาในการส่งแบบฟอร์มตอบรับการฝึกอบรมคือเดือนหน้า We need to optimize our shipping and delivery processes. We need to optimize our shipping and delivery processes. เราจำเป็นต้องเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการจัดส่งและการส่งมอบของเรา The company encourages employees to pursue personal growth opportunities. The company encourages employees to pursue personal growth opportunities.
บริษัทสนับสนุนให้พนักงานแสวงหาโอกาสในการเติบโตส่วนบุคคล The marketing campaign targets specific age demographics. The marketing campaign targets specific age demographics. แคมเปญการตลาดกำหนดเป้าหมายกลุ่มประชากรตามช่วงอายุที่เฉพาะเจาะจง Employees are required to complete harassment prevention training annually. Employees are required to complete harassment prevention training annually. พนักงานจะต้องผ่านการฝึกอบรมการป้องกันการล่วงละเมิดเป็นประจำทุกปี The IT department monitors system uptime and performance. The IT department monitors system uptime and performance. แผนกไอทีจะตรวจสอบเวลาทำงานและประสิทธิภาพของระบบ Our CEO values transparency in communication and decision-making. Our CEO values transparency in communication and decision-making. CEO ของเราให้ความสำคัญกับความโปร่งใสในการสื่อสารและการตัดสินใจ The finance team reconciles expense reports with receipts. The finance team reconciles expense reports with receipts. ทีมการเงินตรวจสอบใบเบิกจ่ายและหลักฐานการใช้จ่าย The deadline for submitting travel expense claims for reimbursement is next week. The deadline for submitting travel expense claims for reimbursement is next week. กำหนดเวลาในการยื่นคำร้องค่าเดินทางเพื่อขอเงินคืนในสัปดาห์หน้า We need to streamline our vendor selection process. We need to streamline our vendor selection process. เราจำเป็นต้องปรับปรุงกระบวนการคัดเลือกผู้ขายของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น The company fosters an environment of inclusion and belonging. The company fosters an environment of inclusion and belonging. บริษัทส่งเสริมสภาพแวดล้อมของการยอมรับความหลากหลายและความสัมพันธ์ระหว่างกัน The marketing team is analyzing email marketing campaign metrics. The marketing team is analyzing email marketing campaign metrics. ทีมการตลาดกำลังวิเคราะห์ข้อมูลของแคมเปญอีเมลการตลาด The IT department implements multi-factor authentication for network security. The IT department implements multi-factor authentication for network security. แผนกไอทีใช้การตรวจสอบสิทธิ์แบบหลายปัจจัยเพื่อความปลอดภัยของเครือข่าย Our CEO believes in fostering a culture of innovation and creativity. Our CEO believes in fostering a culture of innovation and creativity. CEO ของเราเชื่อมั่นในการส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ The finance team conducts variance analysis on budget performance. The finance team conducts variance analysis on budget performance. ทีมการเงินดำเนินการวิเคราะห์ความเบี่ยงเบนเพื่อประเมินประสิทธิภาพการใช้จ่ายตามงบประมาณ The deadline for submitting time-off requests for medical appointments is approaching.
The deadline for submitting time-off requests for medical appointments is approaching. ใกล้ถึงกำหนดเวลาในการส่งคำขอลาหยุดเพื่อนัดหมายทางการแพทย์แล้ว We need to optimize our inventory forecasting methods. We need to optimize our inventory forecasting methods. เราจำเป็นต้องเพิ่มประสิทธิภาพวิธีการพยากรณ์สินค้าคงคลังของเรา The company values employees' satisfaction and engagement. The company values employees' satisfaction and engagement. บริษัทให้ความสำคัญกับความพึงพอใจและการมีส่วนร่วมของพนักงาน The marketing campaign targets specific consumer interests. The marketing campaign targets specific consumer interests. แคมเปญการตลาดนี้มุ่งเน้นไปที่ความสนใจเฉพาะกลุ่มของผู้บริโภค The IT department ensures data security through regular audits. The IT department ensures data security through regular audits. แผนกไอทีรักษาความปลอดภัยข้อมูลโดยการตรวจสอบภายในเป็นประจำ Our CEO promotes a culture of respect and collaboration. Our CEO promotes a culture of respect and collaboration. CEO ของเราส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งความเคารพและการทำงานร่วมกัน The finance team analyzes revenue trends for forecasting purposes. The finance team analyzes revenue trends for forecasting purposes. ทีมการเงินวิเคราะห์แนวโน้มรายได้เพื่อใช้ในการคาดการณ์ The deadline for submitting expense reimbursement requests is next week. The deadline for submitting expense reimbursement requests is next week. กำหนดเวลาในการส่งคำขอเบิกค่าใช้จ่ายคือในสัปดาห์หน้า We need to streamline our procurement process for office furniture. We need to streamline our procurement process for office furniture. เราจำเป็นต้องปรับปรุงกระบวนการจัดซื้อเฟอร์นิเจอร์สำนักงานของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น The company encourages employees to embrace diversity and inclusion. The company encourages employees to embrace diversity and inclusion. บริษัทสนับสนุนให้พนักงานยอมรับความหลากหลายและการไม่แบ่งแยก The marketing team is testing different advertising messaging strategies. The marketing team is testing different advertising messaging strategies. ทีมการตลาดกำลังทดสอบกลยุทธ์การส่งข้อความโฆษณาต่างๆ Employees are encouraged to take mental health days when needed. Employees are encouraged to take mental health days when needed. บริษัทสนับสนุนให้พนักงานหยุดพักเพื่อดูแลสุขภาพจิตเมื่อต้องการ The IT department monitors for potential cybersecurity threats. The IT department monitors for potential cybersecurity threats. แผนกไอทีจะตรวจสอบภัยคุกคามความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่อาจเกิดขึ้น Our CEO values input from employees at all levels of the organization. Our CEO values input from employees at all levels of the organization.
CEO ของเราให้ความสำคัญกับความคิดเห็นจากพนักงานทุกระดับขององค์กร The finance team manages accounts payable aging reports. The finance team manages accounts payable aging reports. ทีมการเงินจัดการรายงานอายุบัญชีเจ้าหนี้ The deadline for submitting travel expense reimbursement forms is next month. The deadline for submitting travel expense reimbursement forms is next month. กำหนดเวลาในการส่งแบบฟอร์มการเบิกค่าเดินทางคือเดือนหน้า We need to optimize our procurement process for technology upgrades. We need to optimize our procurement process for technology upgrades. เราจำเป็นต้องเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการจัดซื้อของเราเพื่อการอัปเกรดเทคโนโลยี The company promotes a culture of collaboration and teamwork. The company promotes a culture of collaboration and teamwork. บริษัทส่งเสริมวัฒนธรรมการทำงานร่วมกันและการทำงานเป็นทีม The marketing team is analyzing customer engagement across social media platforms. The marketing team is analyzing customer engagement across social media platforms. ทีมการตลาดกำลังวิเคราะห์การมีส่วนร่วมของลูกค้าผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย Employees are required to complete anti-discrimination training annually. Employees are required to complete anti-discrimination training annually. พนักงานจะต้องผ่านการฝึกอบรมการต่อต้านการเลือกปฏิบัติเป็นประจำทุกปี The IT department ensures compliance with data protection regulations. The IT department ensures compliance with data protection regulations. แผนก IT รับผิดชอบในการปฏิบัติตามกฎระเบียบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล Our CEO believes in fostering a culture of transparency and honesty. Our CEO believes in fostering a culture of transparency and honesty. CEO ของเราเชื่อมั่นในการส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งความโปร่งใสและความซื่อสัตย์ The finance team prepares monthly financial statements. The finance team prepares monthly financial statements. ทีมงานการเงินจัดทำงบการเงินประจำเดือน The meeting has been postponed until next week. The meeting has been postponed until next week. การประชุมถูกเลื่อนออกไปเป็นสัปดาห์หน้า Please forward the report to all department heads. Please forward the report to all department heads. กรุณาส่งรายงานไปยังหัวหน้าแผนกทุกคน We need to finalize the budget by the end of the month. We need to finalize the budget by the end of the month. เราจำเป็นต้องสรุปงบประมาณภายในสิ้นเดือน Could you please schedule a conference call for tomorrow? Could you please schedule a conference call for tomorrow? คุณช่วยกำหนดเวลาการประชุมทางโทรศัพท์สำหรับวันพรุ่งนี้ได้ไหม The CEO will be giving a presentation at the conference. The CEO will be giving a presentation at the conference. CEO จะขึ้นนำเสนอที่งานประชุม Our sales team exceeded their quarterly targets.
Our sales team exceeded their quarterly targets. ทีมขายของเราทำได้เกินเป้าหมายรายไตรมาส I will be out of the office for the rest of the day. I will be out of the office for the rest of the day. วันนี้ฉันจะไม่อยู่ที่ออฟฟิศตลอดทั้งวัน The new employee orientation starts at 9 a.m. The new employee orientation starts at 9 a.m. การปฐมนิเทศพนักงานใหม่จะเริ่มเวลา 9 โมงเช้า Don't forget to submit your expense report by Friday. Don't forget to submit your expense report by Friday. อย่าลืมส่งรายงานค่าใช้จ่ายภายในวันศุกร์ The production line is operating at maximum capacity. The production line is operating at maximum capacity. สายการผลิตทำงานที่กำลังการผลิตสูงสุด We're experiencing technical difficulties with the website. We're experiencing technical difficulties with the website. เรากำลังประสบปัญหาทางเทคนิคกับเว็บไซต์ The company is expanding its operations overseas. The company is expanding its operations overseas. บริษัทกำลังขยายการดำเนินงานไปยังต่างประเทศ Please make sure to double-check your calculations. Please make sure to double-check your calculations. โปรดตรวจสอบการคำนวณของคุณอีกครั้ง The marketing campaign yielded positive results. The marketing campaign yielded positive results. แคมเปญการตลาดให้ผลลัพธ์ที่ดี Our customer service hotline is available 24/7. Our customer service hotline is available 24/7. สายด่วนบริการลูกค้าของเราพร้อมให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง We apologize for any inconvenience this may cause. We apologize for any inconvenience this may cause. เราขออภัยในความไม่สะดวกที่อาจเกิดขึ้น The deadline for submitting proposals is approaching. The deadline for submitting proposals is approaching. ใกล้ถึงกำหนดเวลาในการส่งข้อเสนอแล้ว Could you provide more details about the project? Could you provide more details about the project? คุณช่วยให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการนี้ได้ไหม The board of directors will convene next month. The board of directors will convene next month. คณะกรรมการจะประชุมในเดือนหน้า The training seminar will be held in the conference room. The training seminar will be held in the conference room. การสัมมนาอบรมจะจัดขึ้นในห้องประชุม We're in the process of restructuring the organization. We're in the process of restructuring the organization. เรากำลังอยู่ในขั้นตอนการปรับโครงสร้างองค์กร The IT department is responsible for network security. The IT department is responsible for network security.
แผนกไอทีมีหน้าที่รับผิดชอบด้านความปลอดภัยของเครือข่าย The company offers competitive salary and benefits. The company offers competitive salary and benefits. บริษัทเสนอเงินเดือนและสวัสดิการที่แข่งขันได้ Our products are known for their high quality. Our products are known for their high quality. ผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นชื่อในด้านคุณภาพสูง The sales forecast indicates a slight increase. The sales forecast indicates a slight increase. การคาดการณ์ยอดขายบ่งชี้ว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อย Let's schedule a follow-up meeting for next week. Let's schedule a follow-up meeting for next week. เรามากำหนดการประชุมติดตามผลในสัปดาห์หน้ากันดีกว่า The company is committed to sustainability practices. The company is committed to sustainability practices. บริษัทมุ่งมั่นในแนวทางปฏิบัติด้านความยั่งยืน We need to streamline our production process. We need to streamline our production process. เราจำเป็นต้องปรับปรุงกระบวนการผลิตของเรา The quarterly earnings report will be released soon. The quarterly earnings report will be released soon. รายงานผลประกอบการรายไตรมาสจะออกเร็วๆนี้ Please submit your vacation request in advance. Please submit your vacation request in advance. กรุณาส่งคำขอวันหยุดพักผ่อนของคุณล่วงหน้า The project deadline has been extended by a week. The project deadline has been extended by a week. กำหนดเวลาโครงการได้รับการขยายออกไปอีก1 สัปดาห์ The HR department handles employee recruitment. The HR department handles employee recruitment. แผนกทรัพยากรบุคคลจัดการสรรหาพนักงาน We're implementing a new software system next month. We're implementing a new software system next month. เรากำลังนำระบบซอฟต์แวร์ใหม่ไปใช้ในเดือนหน้า The finance team is analyzing the budget data. The finance team is analyzing the budget data. ทีมงานการเงินกำลังวิเคราะห์ข้อมูลงบประมาณ We're in negotiations with potential partners. We're in negotiations with potential partners. เรากำลังเจรจากับพันธมิตรที่มีศักยภาพ The customer satisfaction survey is now available. The customer satisfaction survey is now available. แบบสำรวจความพึงพอใจของลูกค้าพร้อมให้บริการแล้ว Please review the contract terms before signing. Please review the contract terms before signing. โปรดตรวจสอบเงื่อนไขสัญญาก่อนลงนาม Our company adheres to strict safety protocols. Our company adheres to strict safety protocols. บริษัทของเราปฏิบัติตามระเบียบการด้านความปลอดภัยที่เข้มงวด We're launching a new product line next quarter.
We're launching a new product line next quarter. เรากำลังเปิดตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ในไตรมาสหน้า The annual performance review is coming up. The annual performance review is coming up. การทบทวนประสิทธิภาพประจำปีกำลังจะมาถึง Could you provide an update on the project status? Could you provide an update on the project status? คุณช่วยให้ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับสถานะโครงการได้ไหม